Halo, selamat datang kembali di channel ALIEF TOEN. Di video kali ini saya akan memperbaiki mesin cuci Sharp tipenya ES-N70EY. Mesin cuci Sharp ini kerusakannya ada dua, yaitu yang pertama water inletnya buntu, jadi air yang masuk ke tabung itu keluarannya sangat kecil. Dan untuk video perbaikan yang water inlet buntu sudah saya upload minggu kemarin, itu saya ganti yang baru ya, karena kemarin sudah tidak bisa diperbaiki karena karet-karetnya juga sudah kaku. Dan untuk kerusakan yang kedua ini, yaitu air water inlet setelah masuk ke tabung itu langsung terbuang keluar. Ini kita coba isi dulu ya ini. Nah, ini air yang masuk itu langsung mengalir keluar. Untuk sealnya ini memang secara fisik masih bagus ya, tetapi ini karetnya itu sudah tidak elastis, sudah kaku, jadi tidak bisa menahan air. Jadi ini harus kita ganti dengan yang baru.